Rire, chanter, aimer sont des actes puissants, dionysiaques, expression d'une vie authentique. La douceur implique le corps, c'est-à-dire l'idée et la sensibilité d'un corps que la douceur aurait éduqué, élevé, anobli. Sa puissance distillée par les sens. La douceur ne se possède pas, on lui fait hospitalité. Elle était là, aussi discrète et nécessaire et vitale qu'un battement de cœur. Sa puissance charnelle va de la volupté à la plus légère pression de la main. Elle est pensée quand elle touche et touchée quand elle est intelligence. La douceur ne fixe aucun endroit du corps. Elle est venue depuis la naissance là où l'on respire. Elle accompagne les rêves et rejoint leur révolte secrète. Elle ne se révèle jamais qu'après coup, dans la sensation qu'elle laisse au sommeil. Aucun événement de ce monde ne lui est étranger car elle porte la responsabilité du vivant. Sans douceur, pas d'être au monde humain. Aucune traduction possible autre que violente. La douceur ressemble à un vœu d'enfant, à cette promesse chuchotée « Je serai toujours près de toi ». Non révélée comme les ailes des papillons enroulés dans leur chrysalide, la douceur habite toute pensée dans le processus de son devenir sensoriel. Sa puissance se distille par les sens. Érotique, elle l'est de toutes les manières possibles. Parce que l'intention qui la contient est un apprivoisement de la sauvagerie des humeurs et du corps, qui admet aussi le négatif, l'ombre et le noir font partie des états du corps en désir. Pas de douceur sans désir, qui ne se transmute en caresse, en jeu, et ne se recourbe pas en possession. Dessous est la douceur, tapis. Sous chaque chose regardée, juste la ligne en dessous, c'est là. Sous chaque chose touchée, chaque mot prononcé, chaque geste commencé, comme la ligne mélodique qui accompagne une ligne chantée. La douceur s'éprouve. Comme le rêve, elle modifie substantiellement ce qu'elle affecte, elle ne laisse pas indemne. La douceur de la montée du plaisir, l'abandon dans la certitude de l'amour et de l'érotisme, quand jouer et toucher et prendre et se donner et imaginer s'accordent. La douceur est l'une des sources de l'érotisme, elle peut en rejoindre les contrées les plus sauvages, libres. Sans elle, plus d'espace lassé d'ombre et de lumière, plus d'approche, d'abandon, de jeu, d'invention, de mirage. Si la douceur était un geste, elle serait caresse. La caresse transcende le sensible. Non pas qu'elle sente au-delà du senti, plus loin que les sens, qu'elle se saisisse d'une nourriture sublime, tout en conservant, dans sa relation avec ce senti ultime, une intention de faim qui va sur la nourriture, qui se promet et se donne à cette faim, la creuse, comme si la caresse se nourrissait de sa propre faim. La caresse consiste à ne se saisir de rien, à solliciter ce qui s'échappe sans cesse de sa forme vers un avenir, jamais assez à venir, à solliciter ce qui se dérobe comme s'il n'était pas encore. Ce n'est pas une intentionnalité de dévoilement, mais de recherche. Marche à l'invisible, écrit Lévinas dans Totalité et Infini.